fell-awen. Tamsirt n wass-agi ad tili d tajerrumt, dima deg unnaw amullis, afares n wullis d uḍris amullis, s usemres n uzenziɣ amullis, dima ad neqqim di tukkist deg wungal. Tafyirt tuddist d ayen i nessexdam aṭas neɣ d ayen i nessemras aṭas deg uḍris amullis, ayen i ɣ-yeǧǧan ilaq ad d-nawi fell-as awal, ad nẓer d acu i d tafyirt tuddist. Uqbel ad nẓer d acu i d tafyirt tuddist, di tazwara, tafyirt di tutlayt n tmaziɣt, am nettat am tutlayin nniḍen, d tagrumma n wawalen, di taggara ttaken-d anamek. Tikwal, tagrumma n wawalen-nni yetteqqen gar-asen wassaɣ, ama d asagel, ama d taɣuni, ad yili d amseḍfar neɣ d amsetbaɛ n waṭas n yiseɣra, sin neɣ ugar. Sin ɣer din, uqbel ad d-nini d acu i d tafyirt tuddist, ilaq ad d-nfek neɣ ad d-nessenɛet neɣ ad d-nessefhem annawen n tefyar, akkenni anelmad ad iẓer qbel annawen n tefyar, d annawen n tefyar-nni ara s-d-yemlen mi ara yesdukel snat n wannawen neɣ ugar, ad d-yessufeɣ tafyirt tuddist. Ma twalam-d armud-agi, dagi ara nẓer d acu-ten wannawen n tefyar i yellan di tutlayt n tmaziɣt. Di tutlayt n tmaziɣt, mi ara tili tefyirt, aseɣru-ines ibedd ɣef yisem. Aseɣru neɣ ul n tefyirt ibedd ɣef yisem, neɣ ma nekkes isem-nni ad iruḥ unamek n tefyirt, tinna neqqar-as tafyirt tarumyigt. Sin ɣer din, tafyirt tarumyigt-nni, mi ara tili tbedd kan neɣ teddes kan, tesɛa kan sin iferdisen, ad yili d asilaw d yisem, tikwal yettili d ayen nniḍen, d ayen ad nwali di temsirin d-ileḥḥun, tinna neqqar-as tafyirt tarumyigt taddayt. Mi ara s-nernu i tefyirt-nni taddayt neɣ i useɣru-nni arumyig asemmad, ad tuɣal taḥerfit. Lezzayer d tamurt n Umaziɣ. Dagi d tamurt, d netta i d aseɣru arumyig. Sin ɣer din, nesɛa mi ara tili tefyirt aseɣru-ines d amyag, Masensen yeǧǧa-d izen. Dagi d tafyirt tumyigt. Tafyirt tumyigt ihi, ma yili wul n tefyirt neɣ ma yili aseɣru n tefyirt d amyag. Masensen yeǧǧa-d izen. Mi ara d-nini tafyirt, melmi ara tili tefyirt tumyigt d taddayt, mi ara yili ibedd ɣef useɣru umyig-nni, d amatar udmawan kan neɣ d asilaw akk d ufeggag i d-yessufuɣen aseɣru umyig. Mi ara s-nernu i sin iferdisen-agi amyag-nni yeftin neɣ aseɣru umyig, mi ara s-nernu isemmaden neɣ mi ara s-nernu ayen i d-irennun anamek n tefyirt neɣ ayen i d-ismadayen anamek n tefyirt, dinna neqqar-as tafyirt tumyigt taḥerfit. Ihi asteqsi-nneɣ, melmi ara d-nini ihi tafyirt-agi d tafyirt tuddist? Yeshel, tafyirt tuddist mi ara yili tefyirt tesɛa ugar n yiwen useɣru, lmeɛna-s ad tesɛu di sin iseɣra d asawen. Di temsirt n wass-agi, ad d-nerr lwelha-nwen kan ar tefyirt tuddist s tesɣunt n usagel. Ɣef wayagi, yakk ayen ara d-yernun, ad d-nemmeslay kan ɣef usagel, xas ma nesɛa tafyirt tuddist s tesɣunt n tɣuni, tikwal daɣen tettili war tasɣunt neɣ mebla tasɣunt, am akken daɣen i tafyirt tuddist tettili s umqim amassaɣ. Ɣef wayagi, ad d-nebdu ihi asefhem n tefyirt tuddist s tesɣunt n usagel. Akken ad tfehmem ugar tafyirt tuddist, ddmeɣ-d yiwen umedya, ad d-fkeɣ fell-as isteqsiyen, s isteqsiyen-agi ara tegzum akken iwata acu n yeḥricen n tefyirt tuddist, amek i asen-neqqar, amek ara d-semmiɣ i yal aḥric. Ma neddem-d yura amezruy akkenni ad yessider idles. Dagi d tafyirt tuddist, acku tesɛa sin iseɣra. Aseɣru amezwaru yura, aseɣru wis sin ad yessider. Lukan ad kkseɣ sin yeḥricen-agi, sin iseɣra-agi, ad tuɣal tefyirt-agi ur tesɛi ara anamek. Ihi, d acu-tt tefyirt-agi? Ad d-iniɣ d tafyirt tuddist axaṭer tesɛa ugar n yiwen useɣru. Tesɛa sin iseɣra. Aseɣru amezwaru yura, aseɣru wis sin ad yessider. Amek i as-neqqar i yal aḥric? Yal aḥric nesɛa sin yeḥricen, yura amezruy d aḥric amezwaru, akken ad yessider idles d aḥric wis sin. Neqqar-as asumer. Acu n wassaɣ gar sin isumar-agi? Assaɣ d asagel. Ayɣer d asagel? Axaṭer yiwen weḥric neɣ aḥric wis sin di tefyirt-agi yeqqen s unamek neɣ yugel s unamek ɣer uḥric amezwaru-agi. Lukan ur yettili ara uḥric-agi amezwaru, ur yettili ara uḥric wis sin. Ɣef daymi i s-neqqar asagel, axaṭer yugel, yeqqen deg unamek ɣer usumer-nni amezwaru. Mi ara yili usumer yugel s wassaɣ-nni neɣ yurez ɣer uḥric amezwaru, neqqar-as asagel. D acu i d tawuri n yal asumer daxel n tefyirt tuddist ma tili d tasɣunt n usagel? Yeshel maḍi, ma aḥric-nni ma kkseɣ-t, ad iruḥ unamek n tefyirt. Lukan ad kkseɣ aḥric-agi, yura amezruy, lukan ara t-kkseɣ, ad yexreb neɣ ad iruḥ unamek n tefyirt. Aḥric-nni ma kkseɣ-t, ad yexreb neɣ ad iruḥ unamek n tefyirt, neqqar-as asumer agejdan. Ayɣer? D netta i d taɣayemt n tefyirt, yezmer ad yili weḥd-s, yezmer ad yili weḥd-s, yesɛa anamek, yesɛa anamek. Ma d aḥric-nni wis sin yeqqnen s tesɣunt ɣer usumer-agi mi neqqar agejdan, neqqar-as asumer amugil neɣ asumer imsentel, axaṭer yeqqen neɣ yugel ɣer uḥric amezwaru s tesɣunt n usagel. Ayen yettaǧǧan sin yeḥricen-agi, wa yeqqen ɣer wa s usagel, d ayen imi neqqar d aḥric, d ayen imi neqqar d tasɣunt. Tasɣunt d yiwet n tayunt neɣ d yiwen uferdis s yis i nettarra assaɣ-nni amugil gar uḥric akked tayeḍ, neqqar-as tasɣunt n usagel, tettbeddil anamek neɣ tettak assaɣ yettbeddil deg uḥric di tefyirt ɣer tayeḍ. Ɣef wayagi nesɛa tlata, nesɛa ddeqs, surfet-iyi, ddeqs n tesɣunin n usagel, gar-asent tasɣunt n usemmad aḥerfi, tasɣunt n yiswi, tasɣunt n tmentilt, tasɣunt n tewtilt, tasɣunt n wakud, tasɣunt n ukenni, neɣ deg mi d-tegzam d acu i d tafyirt tuddist, amek i s-neqqar i yal aḥric deg-s, d acu i d tawuri n yal taḥrict, d acu i tt-yettaǧǧan d tafyirt tuddist tasɣunt n usagel. Tura nɛedda ar uḥric wis tlata, ad d-nefk rebɛa n yimedyaten neɣ xemsa n yimedyaten anda ad d-nebḍu tifyar-agi d iḥricen, ad t-nẓer yal aḥric amek i d-yusa daxel n tefyar-agi. Tafyirt tamezwarut: ma tesɛiḍ izimer, heggi-d asarez. Ma tesɛiḍ izimer, heggi-d asarez. Lwelha tamezwarut i ɣer ara yerr unelmad iman-is, d acu n tesɣunt i yeǧǧan tafyirt-nni d tuddist. Ssin ɣer din, anwa aḥric di tefyirt-agi ma kkseɣ-t ad iruḥ unamek n tefyirt? Ma nniɣ-d ma tesɛiḍ izimer, dagi ad rǧuɣ d acu ad s-d-kemmleɣ, d acu ad d-kemmleɣ i tefyirt-agi. Mi ma d-iniɣ heggi-d asarez, dagi ur ttraǧuɣ ara, lmeɛna-s dagi aḥric-nni ma kkseɣ-t ad iruḥ unamek n tefyirt, neɣ ad yexreb unamek n tefyirt, neɣ ad rǧuɣ d acu ara d-kemmleɣ, winna neqqar-as asumer agejdan. Ihi aḥric-nni wis sin d asumer amugil n tewtilt. Ayɣer? Axaṭer d tasɣunt ma, d tasɣunt n tewtilt. Sin ɣer din, ffeɣ ɣer berra akken ad timɣureḍ. Dagi, lukan ad kkseɣ aḥric-agi amezwaru, ad s-iniɣ akken ad timɣureḍ, tafyirt-agi ur tesɛi ara lmeɛna, neɣ ixuṣṣ unamek-ines. Mi ma s-iniɣ ffeɣ ɣer berra, dagi ad fehmeɣ akken iwata tafyirt-agi, akken ffeɣ ɣer berra akken ad timɣureḍ. D wagi d aḥric agejdan, axaṭer ma kkseɣ aḥric-agi, ad iruḥ unamek n tefyirt. Ɣef waya, wagi d asumer agejdan, ffeɣ ɣer berra d asumer agejdan, akken d tasɣunt n usagel n yiswi, axaṭer dagi, c'est le but, ayɣer ad ffɣeɣ ɣer berra, i wakken ad imɣureɣ. Donc, d wagi d tasɣunt, ihi, dagi akken, dagi tusa-d d tasɣunt n yiswi, axaṭer la d-tefyar anda i d-tettas d tasɣunin, tettak-d d assaɣ nniḍen. Annect-agi ad t-nwali di temsirin i d-ileḥḥun, ma d-nefk irmad d useɣti-nsen ɣef tefyirt n usagel. Aḥric ihi d-iteddun d asumer amugil n yiswi. Di tefyirt tis tlata, simmal nettidir, simmal nettidir nsell. Dagi, simmal nettidir, ma d-nini simmal nettidir, ad nerǧu d acu ad s-d-nkemmel. Mazal tafyirt-agi teḥwaǧ aḥric nniḍen ad s-d-ikemmel anamek-ines. Yerna anamek-nni-ines neɣ aḥric-nni wis sin, winna ma nekkes-it, iruḥ unamek neɣ yexreb unamek n tefyirt. Ayen i yeǧǧan simmal nettidir d asumer amugil n wakud, simmal d tasɣunt n usagel n wakud, nsell d asumer agejdan. Ḥemmleɣ taddart acku deg-s i d-kkreɣ. Dagi ḥemmleɣ taddart, lukan ad iniɣ acku deg-s i d-kkreɣ, ur tesɛi ara anamek tefyirt-agi, neɣ ixreb unamek-ines. Ɣef wayagi, ḥemmleɣ taddart d asumer agejdan, acku d tasɣunt n usagel n tmentilt, ayen aḥric-nni d-iqqimen d asumer amugil neɣ d asumer imsentel, nessexdam-iten di sin, a wi yufan anelmad ad ten-yeṭṭef di sin, ad ten-yaru di sin deg ukayad i d-ileḥḥun, ma irad Ṛebbi. Xas ɣezzif ubrid, asirem ifetti deg wulawen. Ma d-iniɣ xas ɣezzif ubrid, dagi, tafyirt-agi, ttraǧuɣ d acu i s-as-d-kemmleɣ i wakken ad s-d-semdeɣ anamek-ines. Ma kkseɣ aḥric-agi wis sin, ad iruḥ unamek. Ɣef wayagi, aḥric-agi wis sin, asirem ad yefti deg wulawen, d asumer agejdan, xas ɣezzif ubrid, d asumer amugil n tanmegla neɣ n tmara, neɣ n uqbal, xas d tasɣunt n usagel n uqbal. S wakka i d-ssawḍeɣ ɣer taggara n temsirt-agi. Ssarameɣ tfehmem amek i d-tettili tefyirt tuddist, amek i d-tettili s tesɣunt n usagel. Sya ar timlilit nniḍen neɣ ar temsirt i d-ileḥḥun, ǧǧiɣ-awen lehna d talwit. Ar timlilit.